Matatu yetu, ndugu yetu, wakitoka hapa kwa mlima. Seneta wa kaunti ya Nyandarua eweta kana ngalĩkonĩ ya ũlei nĩyĩvangĩte na kũĩkĩĩthya kana kura syoo sya ũsakũani ũla weteletwe nĩsyasũvĩka, na maiketĩkĩla ũng'ei wa kura kwĩthĩwa mena ũĩkĩĩku kana makasinda nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũkĩte. Sisi tumeshapiga hesabu. Na hiyo hesabu tumepiga imemalizika. Ile kitu tunataka tushindane ni vile vile itatokea. Kwa sababu hesabu tumepiga na tumepiga sawasawa. Nyinyi mkishapiga kura yenu, na sisi hata mkifanya kupiga kura yetu, hakuna mtu atasema ameenda nyumbani. And asiende. Mimi ni seneta wa kutoka Nyandarua, Mount Kenya katikati. Na watakuwa assurance ya watu wa Mount Kenya. Kura yetu yote karibu milioni 5, itakuwa ya kufunga Kasongo. Kwa vamwe nĩmaendeea na ũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ President William Ruto nĩ silikalĩ ĩte na wĩthĩo, nĩ silikalĩ nthũku kuma silikalĩ ila ingĩ syaoneka vaa nthĩnĩ ya Kenya. Wewe William Ruto, nilikwambia ati uko na akili kama ya Kenyatta, na uko na nguvu kama ya Moi, uko na sijui na ujanja kama ya Kibaki. Wewe William Ruto, nikuulize, siku gani uliona Kibaki akiiba pesa ya Kenya? Ninyi mliona? Siku gani mliona Kibaki akiiba? Tuliona siku moja? Wewe unafaa kutuambia ile akili yote uko nayo, ndio mtu anaitwa Idi Amin Dada. Hiyo hakuna mambo. Na wewe na mambo yako tumeshamaliza. Niko napiga kijana yako na msichana yako. Nataka kutangaza, you cannot allow one family to take control of the country. Kenya iko na watu wengi, familia moja haiwezi kuwa na shida, na sisi wote tunaumia. Na kutaka tu kwenda na mbele, tukilipa huu citizen kila mwaka, tunataka kuambiwa ni pesa ngapi imeingia hapo, ni ngapi wamepata, ni ngapi imeingia kwa mfuko wa serikali. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ maũvoo meũkonia ũteti nĩ kana MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper kaũntĩnĩ ya Makueni, Albanus Wambua, kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ Kanza Kakana, nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto kwĩtangaasa tawe President ũla mũseo vyũ waakwatĩkana vaa Kenya. Aineenea kũya Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kanza Kakana easya silikalĩ ya Ruto yusũĩtwe nĩ ũthũkũmi mũvalũku vamwe na ũlũsani ila syumĩtw'e kana situmĩtwe maũndũ meta vaa Kenya. Ĩngĩ nĩwatũlaa mũtĩ ayumbe ma Kenya Kwanza Ũkambanĩ kwa kĩla waweta ta kũlekeleelya ilio mbunge syoo. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ wa Masinga. MCA Kanza Kakana nĩwathyũũĩe mĩvaka ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana nĩwe mũsumbĩ ũla mũseo vyũ nthĩ ya Kenya ekũsĩĩa. Aiweta ũtongoi wa President William Ruto ta usũĩtwe nĩ ũlũsani na ũthũkũmi mũthũku vyũ kwĩ mwene nthĩ. Matukũ ala matiala ma Kalonzo wa Musyoka akovosye nthĩ ĩno, matiala matukũ manini, mwaka ũmwe na nyusu, tũkethĩa twosie nthĩ ĩno. Na nĩmwĩsĩ nesa vyũ ndeto sya Kasongo ila sya kwasya kana nĩwe mũseo na nĩwe waĩlĩte. Vai mũsumbĩ waaũana nthĩ ĩno ũndũ Kasongo ũanĩte. Vai mũsumbĩ waang'ea andũ ma Kenya ũndũ Kasongo ũng'eete. Vai mũndũ waathwa e mũfisadi na mũndũ mũkora ta William Samoei Ruto. Ũu nasya kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, wewe tumekupatia mwaka moja na nusu. Wewe package vitu yako, panga vitu yako, nyinyi mjipange, mwende nyumbani mkienda. Kanza Kakana ĩngĩ nĩwamatuma atongoi kuma Ũkamba ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, nevo mũmbunge wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo, Vincent Musyoka Kawaya wa Mwala, Nimrod Mbai wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua, o vamwe na Mwangi Mutuse wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, aiweta o vamwe na kwĩtha me silikalĩnĩ vai ũunĩko maetete isionĩ syoo. Nĩnoonie kũu Masinga, ĩla Mheshimiwa Mwalyo maĩ na kĩndũ kya empowerment, na kĩndũ kya empowerment kĩla makũnie kũu nĩ kũvũvũany'a andũ maitũ, na andũ maitũ nĩmatũngie mũvea vyũ. Nũndũ mũsimamo woo na mĩvango yoo nĩ mĩlũmu vyũ, maete mbesa, mbesa nĩ kwanw'a na kũlekya na kwĩnũka. Na ndiasya example ĩmwe nzeo nene vyũ, nĩ kana mũthenyanĩ wa ĩyoo, kũu kũndũ kwĩtawa Kibwezi West, kũndũ kwĩtawa Ngũũ Masũmba Ward, nĩkũkusĩiwe kĩndũ kĩ kĩthokoanĩ mũno, ĩla andũ ala meĩkw'o ma Kasongo meĩkw'o, mathi ũnenga imwana sya bodaboda mbesa, na weethĩa no mbesa sya ũkora, na mamaingana namo. Ũndũ makwatanĩte nguruvu ĩsu, matongoew'e na akavalũku na andũ matesĩ kana umo wa ũndũ mokĩte mailye, nasye ngai ila sya Akamba, andũ asu monthe makwatany'e mavata, makwatany'e ũndũ makwatany'e vyũ, na mbua ĩno yũkĩte, ũsĩ ũla ũtonete wĩ mũnene, andũ asu maĩle kũthi na w'o, Na ĩkeku ũsĩnĩ, ĩndĩ mathi nosĩ, ou maatĩanĩe na wĩvi matekũsyoka kũkũ. Ĩngĩ MCA ũyũ nĩwamwĩkaĩla mbaĩ ya Mũkamba na Akenya onthe kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, ũndũ ũla ũkũweta ta ũkamũtetheesya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027. Ĩvinda nĩvikie vyũ, na Ngai atũnenge ĩvuso, na mbaĩ ila ingĩ syonthe syakwatana itũtetheesye tũtose ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Kũu andũ monthe, wĩthe wĩ mũmbunge, wĩthe wĩ seneta, wĩthe wĩ ngavana, umĩte Ũkambanĩ kana MCA, no wĩthĩa wĩ kĩnyume na mĩvango ya kũthi ũtetheesya Akamba mose ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. We wĩ mũndũ wĩ mũlaanĩe vyũ, wĩ na laana nene vyũ, na wĩ na kĩumo kĩnene vyũ kya mbaĩ ĩno yaitũ, nzyawa yaku ya ũmũnthĩ mbaka ya 14, nũndũ twĩlea kwosa ũsumbĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ũla mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 30 wavukiw'e nĩ ovisaa wa ũiiti aendee na kũkwata ũiiti wa kũthew'a nthakame sivitalĩnĩ wa Pantia mũsyĩnĩ wa Mombasa nũnesie kũtiwa nĩ thayũ kwĩ Wathanthatũ matukũ elĩ aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Mũsyĩ wa mũndũ mũka ũũ yu nĩwakũlya aki ĩkwatĩkane vala mokonany'a kĩko kĩĩ na kũsitĩwa nĩ ũwau wake, vala maweta ta ũnekalaa na mesilya maingĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Johnson Kaima, ũla nĩ mũũme wa mũndũ mũka ũsu, nĩwaweta kana kĩko kĩu kya kũvukĩw'a sivitalĩ nĩkyamũkũnie vanene mũka na kũtuma akwatwa nĩ mesilya na kũkĩa kũthi kũkwata ũiiti vala ũima wake wa mwĩĩ wawetwa kwĩthĩwa ũtanaendee nesa. Na baadaye akawa anaendelea na matibabu, kufikia tarehe 3 mwezi wa 6, ikabidi akatolewa pale kwa sababu kuna matibabu mengine alikuwa hawezi kufanyiwa pale, akawa anapelekwa Kilifi ili aendelee na matibabu kule. So tukaendelea na matibabu, lakini hatimaye kufikia tarehe 2, akaaga mnamo saa 1. Kai nĩwaelesya kana mũka anatiwe nĩ thayũ Wathanthatũ mũvĩtu aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kauntinĩ ya Kilifi, vala yu waweta kana kwĩthĩwa atia yanya ĩnene mũsyĩ kwake vala ũneekwatasya nĩ endwa make, o vamwe na kwĩthĩwa atiie kana kanini ka kelĩtu. Kwamba wakati akiwa hospitalini mara ya kwanza akitibiwa Mombasa, hali yake ilikuwa iko sawa. So baada ya hiyo kitendo ni kana kwamba alishtuka, maana kuna wakati alishindwa hata kunielezea, lakini akakosa, akawa hana budi, lazima ni anielezee, na pia mimi nikampatia morale ya kwamba after all this, na hakika haki itapatikana na maisha itaendelea. So ilikuwa ni kila wakati najaribu kumpatia ile encouragement ya kwamba akuwe anavumilia yote yale.